Хьан алал? Рамзан, сан дехар ду хьоьга. 95 шо кхаьчча къанвелла йоккха ду, цомгуш ю со, инсульт хилла. Сан кӀант суна цхьана хенахь эцна йоцуш, сан квартира чуьра, сан квартира соьгара дӀа а яьккхина хьийзош ю со. Сан яха меттиг яц, Ӏен меттиг яц, и сан квартира хьаялийта ницкъ кхочур барий хьан, а? Сан президент хилча. Яха меттиг бац хьан, баций? Бац. Яха меттиг бац. Нахана тӀехула йолаелла лелаш ю-кх со. Эцу уьйтӀахь долу цӀенош хьенан ду? Мича уьйтӀахь долу? Эцу уьйтӀахь долу цӀенош хьенан ду? Мичахь ду цӀенош? Хьо эшпаш буьтуш ю 95 шо кхаьчча. ХӀа? Окху камера хьалха охьа а хиъна. Хьан вен эцциг уьйтӀахь долу, дӀогахь долу цӀенош хьенан ду? Йиъ комнат йолуш. ГӀайбан боху дӀаяхкина мандаринаш, апельсинаш йолуш. Берччохь, йовхачохь, тӀе бойнаш хьерчина Ӏаш яц хьо? Гуш лаьттачохь хьо камера тӀе вай президентан аьппаш буьтуш ю хьо, и? Вайн мичахь нах?